Ҫӗршывра паттӑрсен кунне паллӑ турӗҫ. Ҫавна май Чӑваш Енре те тӗрлӗ патриотла ӗҫ-пуҫ иртрӗ. Чылай ял-хулара асӑну хӑмисем, герой партисем уҫрӗҫ. Пирӗн республикӑран тухнӑ офицерсен Мускаври Сыны Отечества пӗрлешӳ хастарӗсем вара Олег Долгов Раҫҫей Геройне халалланӑ ҫӗнӗ кӗнекене пахаларӗҫ. Пуля хыҫҫӑн пуля, виҫӗ шелсӗр пуля ҫамрӑк кӑкӑрне вирхӗнсе кӗрет. Тӑхлан ҫумӑр пӗтрӗ, пулемет шӑпланчӗ. Куҫне хупрӗ паттӑр ҫав ҫамрӑк салтак. Ҫутӑ тӗнчере юлчӗ унӑн ячӗ, вилӗме ҫӗнтернӗ вилӗмсӗр салтак. Паттӑрсене асӑнма наци вулавӑшне чылай ҫар ҫынни пухӑнчӗ. Вӗсемпе иртекен патриотла тӗлпулу ҫитӗнекен ӑрушӑн та кӑсӑклӑ. Ҫавӑнпах пуль зал лӑк тулли пулчӗ. Вӗрентекенсемпе шкул ачисем сцена ҫине тухса сӑвӑ-хайлав шӑрантарчӗҫ. Мухтавлӑ ентешсене халалланӑ тӗпчев ӗҫӗсемпе паллаштарчӗҫ. Историпе кӑсӑкланакансем вара чӑвашсен сӗм авалхи паттӑрӗсенчен пуҫласа паянхи салтаксем таранах аса илчӗҫ. Украина енче ятарлӑ операцире пуҫ хунисене асӑнчӗҫ. Тӗлпулура Олег Долгов Раҫҫей Геройне халалланӑ ҫӗнӗ кӗнекене пахаларӗҫ. Унӑн авторӗ Сыны Отечества пӗрлешӳ пайташӗ Геннадий Викторов. Пирӗн республикӑра, Чӑваш Республикинче нумай паттӑр ҫынсем. Вӗсене чыслас пулать, вӗсене ҫӗклес пулать ҫӳлелле. Академик Волков этнопедагогика наукӑна пуҫласа яраканни чӑваш халӑхне ытти халӑхсем унӑн паттӑрӗсемпе чыслаҫҫӗ, унӑн паттӑрӗсене пӑхса пӗлеҫҫӗ тенӗ. Ҫавӑнпа та эп шутлап, паттӑрсене яланах ҫӗклемелле, паттӑрсем ҫинчен ҫырмалла. Ҫав ӗҫе туса пырасшӑн малалла. Ыттисене те туса пыма, ӗҫлеме журналистсене, корреспондентсене сӗнетӗп. Геннадий Александрович чӑвашсен паттӑр салтакӗсем ҫинчен пурӗ 20 кӗнеке кӑларнӑ. Олег Долгов паттӑрӑн шӑпи те уншӑн кӑсӑклӑ пулнӑ. Шӑмӑршӑ районӗнче ҫуралса Самар тӑрӑхӗнче ӳснӗскер Ҫурҫӗр Кавказра террористсене хирӗҫ кӗрешнӗ ҫӗрте хӑюллӑхпа палӑрнӑ. Юлташӗсене хӳтӗлесе хӑй вилмеллех аманнӑ. Кӗнекере автор Раҫҫей Геройӗн ачалӑхӗнчи кун-ҫулне, шкулти ҫитӗнӗвӗсемпе салтакри пурнӑҫне пӗтӗмпех ҫырса кӑтартнӑ. Краповый берета илнӗ вӑл. Вӑл ҫак краповый берет кӑтартать ҫар ҫынни вӑл питӗ пысӑк нормативсем тытма пултарнӑ. Вӑл вӑйлӑ, чаплӑ спортсмен пулнӑ. Ҫавӑнпа та вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче те вӑл хатӗр пулнӑ. Йывӑр вӑхӑтра та ҫапӑҫма та юлташсене сыхласа вӗсем лекеҫҫӗ окруженине. Ҫавӑнта вара вӗсем окружение тухнӑ чухне пирӗн Олег тӑрса юлать юлташсене сыхлама. Ҫав илет питӗ пысӑк ранение, вилет, но вӑл кӑтартать пирӗн халӑхӑн чунне эпир вилӗмрен хӑрамастпӑр, если лайӑх тӗрӗс ӗҫшӗн тӑрӑшатпӑр пулсан. Олег Долгов паттӑр ячӗпе кӑларнӑ «Салтак вӑрҫа суйламасть» кӗнекене офицерсем республикӑри шкулсене парне тӑваҫҫӗ. Ҫитӗнекен ӑрупа вӗсем халӗ час-часах тӗл пулма тӑрӑшаҫҫӗ. Патриотла ӗҫре вӗсене «Регион историйӗ Раҫҫей историйӗн пӗр пайӗ» ятлӑ проектпа чӗнсе илнӗ Президент фончӗн гранчӗ пулӑшать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Святослав Петров.